Mija gittamon an·ching pagitchamrangni gimin niatengachim. Da·o an·ching pagitchamrangni gimin niataha, an·ching sign and wonder, chon mandeko jakkale Isolni chinko dakani. Uani gimin mija gittamoni an·ching niengachim. Tade Mosena skang Isolni nokkolrang darangba Isolo bebe ra·giparangchi Isolara mandeo an·tangni bilko mesokja. Darangba chinko dakja ine an·ching nikanga. Uni ja·mano an·ching Moseni ja·man niangbo, Mose aro Joshuani ja·mano an·ching darangkoba bebe ra·ani pagitchamrangko jegita bebe ra·ani ning·tugenchim ong·oba, jegita bebe ra·ani bilakgipa ong·genchim ong·oba, darangkoba an·ching chinrangko dakako niktaijok. Indiba darangba dongchangjanara, ia Moseni ja·mano saksa dongamo. Saksa donga, jean extraordinary, ua Isolni bilakate jakkalako man·achim, uan Samson. Da Samsonkode bebe ra·ani gimin dakna man·ani gimin example on·naba namaba namtaija. Mai dakeming, jik sikjojonggipa saode, tik ong·gijakgipasa, bini golmalan kajian me·chikni golmalasamo. Uni gimin, beben Isol biko jakkalaha, Isol biko jakkalade ua mercenary dakesamo. Mercenary-node ua so·otna gita sa nisina gita jakkalaigipa ong·a. Ne? Beben Palestinrangko, Palestin a·songko nisina gita, Israelko naljokatna gita jakkalade jakkalaha. Indiba bide bebe ra·anibaba dongjanoba gualani gri. Iade uan an·ching nikna gita man·a, bini character-kode mai ong·amo, golmalan ja·pangan jikni giminsa, ua me·chikni giminsa ong·a an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin, dade pagitchamrangko, darangkoba an·ching chinrangko dakaniko niktaina gita man·jawa. Acha, jeba ong·china, da·o mijalo an·ching nigimin gita, Joshuani dilbaanio Israel manderang Kanan a·songko ra·a, Kanan a·songko ra·asan ong·ja, Kanan a·songo songdongjok. Adita bilsi, ritcha bilsi angjok. Dade Moseni golpokoba gualtokjok, Joshuani giminba gualtokjok. Beben niam dongade donga, indiba uamang nikenjake tanga. Dade Israelni dabiani giminan, ua wilwilao donggipa gipin jatrangni raja dongani gimin Israel manderangba rajako dabiaha, uni gimin Isol uamangni dabiani gita, uamangna rajako on·ode mai ong·genchim, uko mikrakataniko on·e uamangna Samuelchi rajako baseming, rajako on·aha, ine an·ching nikna gita man·gen. Dade skanggipa raja, an·ching nikna gita man·gen, skanggipa raja Saul ong·a. Saul, ua Isolo nang·pilaha, dakemingko jegalaha, uni ja·mano Isol Daudko baseaha. Daudchi Isol chong·motgipa Israel songnokode a·bachengataha. Daud namen dakangaha ine an·ching nikna gita man·gen. Aro uni ja·mano Solomon raja ong·aha. Solomon raja ong·aniko an·ching nikna gita man·a. Ua Isolni nang·na maiko nanga, ine ua wisdomko bi·aha. U·ianiko bi·aha, uni gimin Isolara una u·ianiko on·an baksa gam aro rasongko on·aha ine an·ching nikna gita man·gen. Ua namen dakachim, indiba haida nangana bate seng·dukani gimin. Ja·manode biaba mai ong·aha, ua diplomacy-na, chong·motan a·song, an·tangni wilwilao donggipa a·songrangko nangrime dongna gita, ua rajarangni de·me·chikrangko jik ra·damdameming, jik kimdamdameming, jikan sak 700 ong·pilahamo biaba. Sak 700 ong·pilaha, ja·manode ua bini jikrangan, dade Isolko u·igijagiparang jokona, miteo olakkigiparang jokona, ua mangsin salangako man·eming, an·ching nikna gita man·gen. Bon·chotode Solomonba ga·akaha, indiba aganani gnang, Solomonde sina skangde gisik pil·anga, indiba uaba papo ga·akaha. Dade, Isol Solomonko Daudni gimin donahamo. Isol direct bi·sa ka·jaha, indiba Daudko mikkangeming Solomonko donaha, indiba agana, uni dedrang mo. Isolni saode Solomonni papni giminan, Solomonni Isolni dedrang dilani giminan ong·aha, ine an·ching iode nikna gita man·gen. Da·o Solomonni siani ja·mano an·ching nikna gita man·gen. Uni debategipa Rehoboam raja ong·akaha. Da·o jen somoi Rehoboam raja ong·achim, da·o Rehoboam raja ong·on Solomonni ning·on Israel manderang indakpile sinjitaniko man·aha, uni gimin uamang mol·molachimo. Mol·molachim, ia rajani chingna sinjitaniko on·enggipako ka·sapae komiatbo. Indiba bina ku·patigipa ong·gija dake ku·patiaha, ong·gija dake ku·patiani gimin dade, ong·gija ku·patianiko man·eming agana, na·simangna angni pagipa bang·gija bojakosan gataia, indiba anga na·simangna bang·bata bojako gatgen. Na·simangko bang·gijasan sinjitaigenchim, indiba angade rakbate sinjitgen, bilchi bia rakkina am·achimo. Unon mai ong·aha, ill advice-ko man·aha, ong·gija ku·patianiko man·jok, indakeming sinjitna jotton ka·aha, uni gimin da·ode Israel manderang Rehoboam rajani kosako chakataha ine an·ching nikna gita man·gen. Israelo civil war ong·aha, civil war ong·eming da·ode, mai ong·jok, Israel ma·chong 12-oni ma·chong 2-san Rehoboam baksa dongaiaha, ma·chong 10-de salgrochipakchi dongachim, uamangde ma·eke kateming an·tangtangna Jeroboamko uamang raja songaha. Jeroboamko raja songaha ine an·ching nikna gita man·gen. Aro uamang salgrochi Samariako skotong songjinma dakeming an·ching nikna gita man·gen. Israel bakgni ong·aha. Israel chonbegipa a·song ong·achim, ne, Israel chonbegipa a·song ong·a, dakpile dal·gipa ong·ja, aro uan bakgni dake sualaniko man·aha ine an·ching iode nikna gita man·gen. Da·ode, an·ching iako maina aganenga, da·ode name manchan ia related ong·a ne. An·ching 1 Rajarang odhai 12 pod 27-ni 29-na niata. 1 Rajarang odhai 12 pod 27-ni 29-na an·ching nigenchim ong·ode, una dake agana ne, knabo. Ia manderang Jerusalemona Jehovani nokona bolirangko on·na doangode, indide ia manderangni ka·tongo an·tangmangni Gitelona Judani raja Rehoboamona pil·anggen. Aro uamang angko so·ote Judani raja Rehoboamona pil·anggen. Unon raja ku·monggrike sonani matchu manggniko dakaha. Aro uamangna aganaha, Jerusalemona doangna na·simang dugaa. O Israel, nang·ko Ijip a·songoniko rimongkatbagipa nang·ni isolrangko nibo. Ge·sako Betelo donaha, aro ge·sako Dano donaha. Ka·sara, nikatengaba mo. Da·ode jen somoi Israel bakgni ong·achim, ia salgroni jen ma·chong 10, ian Israeloni ma·eke katachim, uamangkosa Israelni minjok, indiba original ua Israelni songnokode Judanisan aiha mo, Judani ma·chongsan uno dongrikaiani gimin. Da·ode, ia, jekon Jeroboam sason ka·engachim, jen Jeroboamna chakahachim, ia ma·chong 10. Da·ode uamang Isolko olakkina gitade Jerusalemona ong·onbapilaia. Isolna boliko on·na gitade Jerusalemona ong·onbapilaia. Da·ode Jerusalemde Judani skotong songjinma ong·a. Uni gimin, ia Jeroboam namen kenahana. Iamang Israelona indake re·angchakaia ong·ode, iamang Isolna boli on·na gita re·angchakaia ong·ode, iamang Isolko olakkina re·angchakaia ong·ode, haida, uamangni gitcham raja Rehoboamko nikeming, uamangni ka·tongchi pil·angnaba donga. Haida uamangni ka·tongchi pil·angode, haida salsao uamang je dake Rehoboamni kosako chakatachim, angni kosako chakateming, angko so·oteming, haida Judakoming ia Israelko nangrimatnaba donga. Uamang Rehoboamko re·angnaba donga. Ua namen kenaha. Inon maiko dakaha? An·tangna ku·patigiparangming bia ku·mongana. An·tangna ku·patigiparangming ku·mongeming, da·ode je mitekon. Chongmotan an·ching Sinai a·brio nikna gita man·gen mo. Jen somoio Moseara Isol baksa agangrikna napangachim, Isolna agangrikna napangmitingo, Isolni aganako bini skie ra·engmitingo, ru·uta somoi ong·ahani gimin da·ode, Israel manderang agana mo. Haida, uade Isolko grongna re·angajokona bia re·bapiljaohakon, biade siahakon, Isolni rasongni gimin biade, Isolni bilni gimin siahakon, uni gimin chingko sawa da·o re·dilgen. Uamang Aronko ala ka·aha, aro Aronko agana chingna miteko dakbo ine. Uamang sonarangko, ruparangko gilchim ong·eming, sonani miteko dakaha ine an·ching nikna gita man·gen. Mose re·baaha, uko dokningaha, aro bisongko nakninge ringataha. Indiba ia uano an·ching nikna gita man·gen, ia sonani matchuara uamangni ma·sigipa haida Ijiponiko man·bagipa mite ong·ako. Da·ode, ia Jeroboam maiko dakaha, ia Israelni manderang je dakode uamang Jerusalemchi re·angjawa, Isolni torom nokchi boli on·na gita aro olakkina gita re·angjawa, uni gimin ua pil·satai ua sonani matchuko daka. Aro sonani matchuko dakasan ong·ja, indiba an·ching nikna gita man·gen, ge·sako Betelo donahana, jean jatchi ong·achim, aro ge·sako Danrango donahana, jean ua Judani border area-o ong·achim. Uni gimin, da·ode an·ching nikna gita man·gen, ia Israelni rajaan Isolko watgaleming, ia sonani matchuko dakgipa miteko olakkianiko a·bachengataha ine an·ching nikna gita man·gen. Da·ode rajaoni Isoloni ma·eke miteko olakkianiko a·bachengdilaniko an·ching nikna gita man·gen. Unoni na·bachenge da·ode mai ong·aha, ia mite olakkianira, ne, mite olakkianira, da·ode Israelni gisako pil·satai giprik rikgalna gita a·bachenga. Da·ode dingtang dingtang raja re·baa, dingtang raja re·baani ja·mano mai ong·aha, mitamde Isolko olakkidila, indiba bang·batan miteko olakkia, lekin Israelni gisepo mai ong·achim, Isolkoba mitamde watgalja, indiba mitekoba olakkia, Isolming miteming ine lekin mix ong·e, janggi tangani ong·engachim. Indiba, an·ching 1 Rajarang odhai 16-ona iangode nikna gita man·gen, indake agana ne. 1 Rajarang odhai 16 pod 30-31. Na·simang knarikbo, uno indake agana. Aro Omrini depante Ahab, una skanggipa pilakna bateba Jehovani nikanio namgijako dakbataha. Da·o Omrini depantegipa Ahab, jen somoio ua raja ong·achim, da·ode an·chingna sastro agana, da·ode gimik rajarang, jerangan Israelko brangdilachim, ia Israelko brangdilgiparangni gisepo, ia Ahaban namen namjabatgipa ong·achimna. Aro ua indake ong·aha, Nabatni depante Jeroboamni paprango re·na una chenga ong·a gita, ua Jidonrangni raja Etbaalni demechik Jezebelko jikmaha aro re·ange Baalko olakkiaha aro Samariao uni rikgimin Baalni noko una Baalna ganchiko rikaha. Da·ode mai ong·a, ia dewan uamangni pagitcham, ia Jeroboam jean ua sonani matchikko olakkianiko a·bachengdilachim, uni ramako bide ong·e nika. Uni ramako ong·e niken, da·ode uni ramako ra·chaken, uko altue re·na man·a gita, aro uko dakdilna man·a gita, mai ong·ana? Biade, ia Etbaalni demechikgipa Jezebelko jikmahana. Ne? Da·o Jezebel banoni ong·achim, Tyre-ni ong·a. Da·o jean Lebanon ong·achim, ua area-ni ong·a. Da·ode ua jolo Kanan area-ode, ua jolan dingtang dingtang miterangko manigipa ja·pang ong·achim. Aro Baal miteko maniani ja·pangba ong·achim. Da·ode ia Jezebelde rajani demechiksan ong·ja. Indiba uade priestess-ba ong·achimmo. Kamal me·chikba ong·achim ine an·ching nikna gita man·gen. Da·ode batesa uko bia ka·jok, uko bia ka·emingrimjok. Da·ode ua toromko gipatna gitan, toromko dakdilchina gitan, an·ching ua me·chikko kimaha ine an·ching iano sastro agananiko nikna gita man·gen. Uni gimin Ahabni somoiomo, da·ode Israelni rajarangni gisepo namjabatgipa ong·asan ong·ja. Indiba Isolni chel·ate Baal miteko olakkianiko name mancha encourage ka·amo an·tangan ua an·tangni atchitang Jeroboam gita dakemin, mai ong·achim ua Baalni mite nokrango Baalna ganchirangko rikdilahana. Aro an·ching sastroniko niode nikna gita man·gen, jen somoio Jezebel rani ong·e re·baachim Isolni nokorangko a·rikna gita a·bachengaha. Ua Isolko olakkirangko pe·na gita a·bachengaha. An·ching 1 Rajarangko, 2 Rajarangko niode nikna gita man·gen. Ia Jezebel raniara Isolni katchinikgiparangko, Isolna dangdike on·giparangko so·otna gita a·bachengaha, a·rikna gita a·bachengaha ine an·ching nikna gita man·gen. Da·ode niken, a·riktai, a·riktai, aro niken, ia Jezebel rani aro Ahabni somoio, ia miteko olakkiani mongsongbate Baal miteko olakkiani, da·ode indakpile Israel a·songo gipangaha, da·ode Israel a·song, Juda a·song, a·song ge·gni donga, ia Israel a·song, Juda a·song ge·gnio, da·ode Ahabni somoiode mai ong·achim, an·ching 1 Rajarang odhai 17 pod 18-ko niatne, ang poraina. 1 Rajarang odhai 17 pod 18. Indiba Baalna chu·sokgijagipa ja·skurang aro uko ku·dimgijagipa ku·sik Israelo sak 7,000-ko anga an·tangna dongspatgen. Romrang odhai 11 pod 14-oba an·ching nina gita man·gen. Una skangni Romrang odhai 11 pod 4-oni niangbo, pod 4-ko anga particularly poraina sikenga. Romrang odhai 11 pod 4-o indake aganamo. Indiba Isolni aganchaka uno maiko aganaha? Anga an·tangna mande sak 7,000-ko dongrikataha, jerangan Baalna ja·sku dipankuja. Imagine ka·atengbo. Israel aro Juda a·song ge·gni, ma·chong 12. Ijiptoni ong·katbaon lak 6 bataha. Haida ua somoio lak 12, lak 15, haida lak 20-ba ong·nanggnok mande jelamo. Ua a·song gimikni, a·song ge·gnini, ma·chong 12-ni, Baal miteni mikkango ja·sku dipanggijagipa, Baalni jako ku·dimgilgijagipa, chimran Isolna kakket ong·e donggipa badite sak dongenga, sak 7000 mangmang sanjok. Ini ortode mai, ikon apostasy ine agangenga mo. Chu·gimikan Isolko watgalsrangjok, chu·gimikan Isolni an·tulangsrangjok, Israel ma·song 12-an Isolko watgalsranga. Da·ode indakmiting somoiosa, an·ching nikna gita man·gen. Indakmiting somoiosa Isolara Elijako okamaha, ne? Isol Elijako okamaha. Uni gimin Elijakode aro Elisakode, gisimko transitional prophet ine agana, ne? Transitional ne prophet ine agangenchim ong·ode, uamangna skang katchinikgipa dongja, donga. An·ching Miriam katchinikgipa nikbaa, mo, da·ode dingtang dingtang katchinikgipako nikgen. Da uamangna skang skangba Samuelko nikgen, Gadko nikgen, Nathanko nikgen, dingtang dingtang katchinikgiparangko nikgen. Indibangba ua katchinikgiparang ong·genchim ong·oba, uan mikrakatgipa gitasa ong·bataiachim mo. Individual dake advisor gitasa ong·bataiachim. Da·ode Israel a·song Kanano songdongon, da·ode ma·aha, uamangna beben Mose niamko on·aha. Isolni niam uamangni gisepo gnang, indiba ia Isolni niam gita janggi tanggipa ong·engama ong·jaenga. Isolni niam gita uamang re·ruraengama re·rurajaenga. Isolni namnika gita janggi tangengama janggi tangjaenga, bilake a·song gimikko niroke agangipa grichim. Aro rajarang mongsongbatede, da·ode uamangni toromara rajao dependent ong·a gita dakengani gimin, rajarangko pangchakengani gimin, ia rajarangko Isolni palokrang ine agangengipa dongjachim mo. Uni gimin, Elijako aro Elisako an·ching jakkalako niode nikna gita man·gen. Isolara Elija aro Elisako jakkalemung, chimran prophetic office-ko Isolni ku·rang gita, Isolni pal ku·rang ong·china gita, Isolni palo chadenge aganchina gita, Isolni dona a·bachenganiko an·ching nikna gita man·gen. Beben uni skangan katchinikgiparang donga, katchinikgipa dongja ine aganjaenga, indiba ia Elija aro Elisani transition-ko ka·emung, chimran jaksreemung, mai, Isolni ku·rang gita, Isolna agangipa gita, Isolni palo Israelni gisepo ku·rang ong·china gita, Isolni dongipa ong·ani, Isolni mesokani ong·aniko an·ching nikna gita man·gen. Ne? Uni gimin an·ching da·o niangna mo. Niangna skang katchinikgiparangni main duty mai ong·achim an·ching uko niatna. Katchinikgiparangni duty-ko ma·sina gita ong·ode, an·ching Isaia odhai 58 pod 1-ko nibo, aro Ezekiel odhai 3 pod 17-ko nibo mo. Da·ode katchinikgipa inode nabi inemung ong·a. Nabi inode, ian Ibri katta nabi inode to proclaim, call, summon inemung ong·a mo. Uni ortode parakgipa, maiko Isolni kattako parakgipa. Summon inode okamgipa mo. Call inode okamgipa. Okamgipa inode mai, Isolona okamgipa. Summon ka·a inode chimonggipa, sarona Isolona manderangko chimongbagipa mo. Manderang Isolni kattako parake, manderangko Isolona okamgipa, aro manderangko Isolona chimongbagipa. Chimran Isolni kattako jinmana parake on·e, Isolna okamgipa ba chimongbagipa inemung an·ching ia katchinikgipani ortoko niode nikna gita man·gen. Da·o Isaia 58 pod 1-o katchinikgiparangni duty-ko agana, indake agana. Inwatbo ka·sinatnambe, singga gita nang·ni ku·rangko chu·atbo aro angni manderangna uamangni niam pe·ako aro Jakobni nokna uamangni papko aganprakbo ina. Aro Ezekiel odhai 3 pod 17-o indake agana, mandeni depante, anga nang·ko Israelni ma·chongona nitimgipa dakaha. Uni gimin angni ku·sikni kattako knabo aro uamangna angoni mikrakatani kattako on·bo. Iano an·ching nikna gita man·gen nitimgipa mo. Jekon English-chide watchman ine agana. Watchman, haida an·chingde chowkidar ine ma·sibatgen mo. Chowkidar. Isolni Israel jatna dongimin chowkidar. Maiko gisikni gita janggi tanganiko nirikchina gita, nirokchina gita, nitimchina gita ian dongipa ong·a mo. Ia katchinikgiparang. Uni gimin da·ode Isol Elija aro Elisako uamangni jakchi ia kamko chokdan Isolni ku·rang ong·eming, Isolni agangipa ong·eming dona gita a·bachenga ine an·ching niode nikna gita man·gen. Uni haida Elijani gimin iako minit 21 ong·aha, introduction-an Minit 20 ong·jok, on·tisa ro·tokangjokkon, unigimin an·ching da·ode Sastro re·angna, da·alni main Sastro mo. Hai, an·ching Re·ongkatgenmana, Sarajarang odhai 17-oni an·ching niangna. Sarajarang odhai 17 aro 18-ko an·ching, odhai gniko brief ong·e nina gita jotton ka·gen. Beben an·ching gimikko detail ong·e nijawa, indiba survey ka·a gitasa an·ching niangna, ho. Hai, mai dakgipa obostao Elija re·ongkatachim, uko anga na·simangna talachengaha mo. Sarajarang odhai 17 pod 1, uno nika mo. Aro Gileado songdonggiparangoni Tisbini mande Elija Ahabna aganaha. Jeni mikkango anga chadenga, Israelni Isol tanga gita ia bilsirango angni kattana agre ripamchi ba mikka dongjawa. Mo? Gitik gitak, da·ode dakgipa obostaosa, sak 700 saljok, Israel ma·song 12-ni Isolko watgalaha, gimikan Baal miteko olakkitokengjok, indakgipa somoio, je somoio Isolko Israelrang chu·gimik janggilatemin Isolko watgalsrangahachim, aro Isolni nokkorangko, ia Jihuditorangko gimatna gita Jebelara ia Isolni nokkorangko, Isolko ma·sigiparangko, Isolna dangdikgiparangko so·otengachim. Uandakgipa somoio, banoni nokatba, bajaoni nokatba, an·chingde ma·sisoja. Indiba gitik gitak Isolara saksa mandeko jean Tisbini mande ong·achim, Elija minggipako Ahab rajana watatahana. Aro Ahab rajana watatemin bia maiko aganaha, angni ku·rang on·kuja dipat. Jedake Isol tanga, anga tanggipa Isolni bimungko nang·na aganenga. Anga ku·rang on·kuja dipate, aro anga agantaikuja dipate, ia somoio a·bachenge Israelo guri toktaksaba ga·akjawa, mikka wachi toktaksaba ga·aktaijawa. Anga agankujana kingkingne, uko anga aganeba, biade re·angaijok. Haida rajaba re·e ka·naba sakgipjani nokmo, maiko agane era, paglama, maidakgipama, mandema, ma·sirikjani nok. Maina unknown mande man·sasa, gitik gitaksa re·baeming, rajani mikkango, rajana nike aganeming donangaia. Haida mande sko ching·janiba nirikaigen, ma re·e ka·naba sakgipjajokma, indiba Ahab rajani mikkango uko aganeming, Elijade ong·katangajokmo. An·ching ma·sija maina, iasa Elijani gimin janapchenggipan Sarajarang odhai 17 pod 1-osa. Da·ode uko aganani ja·manode biade ong·katangajok. Da·ode an·ching Sarajarang odhai 17 pod 2-oni 7-ona niode nikna gita man·gen. Uno an·ching nikna gita man·a. Da·ode Isol aganaha Elijana, de, mikka wajajoka, na·ade kate donjok. Isolan biko ge·etahamo. Na·a re·angbo ua Kerit chiringni sambao, Kerit chiringni chisko na·ade donbo, ineming Isol biko ge·etaha. Da·ode Isol ge·etani gimin biaba, ua Jordan chi sambaona jokbagipa ua Kerit chiringo biade buringo ro·rimo donaha. Da·ode uno donon mai ong·aha, Isol binamo pringo aro attamo, pringoba aro attamoba dokkako watatenga ong·a. Dokka chi·sa on·ahade, bina ruti aro be·enko pring attam bina nama gita Isolara watatahamo. Indiba da·ode, mai ong·a, ia bini aganani gitan, Elijani aganani gitan, guri toktaksaba Israelo ga·akjaha. Mikka bitchi toktaksaba Israelo ga·akjaha. Uni gimin guri ga·akgijani, mikka ga·akgijani a·sel, da·ode chiring chibisikrang tipna gita a·bachengaha. Jen somoio chiring chibisikrang tipna gita a·bachengaha. Da·ode biade chiring chisaba dongengachim, chi ringna mangmangde man·engachim. Indiba da·ode cha·anikode Isolan bina dokkarangko jakkalemung watatengachim. Da·ode ra·na gita a·bachengjok. Uni gimin Isol aganaha. Isol biko maiko aganaha. De, na·a re·angbo, ineming. Banona, Jerapataona re·angbo. Na·a Jerapata songjinmachide napnabe. Indiba Jerapata songjinmao napgipa cholgugao me·chikma saksako anga nang·na donsoenga, bina aganaha. Na·a unona re·angbo, ineming. Da·ode re·angbebeaha, re·angako an·ching nikna gita man·gen. Bia re·angjok, re·angeming da·ode bia re·angaha, re·angon da·ode tik-tak ua Jerapatana napgipao an·ching nikna gita man·gen, ua me·chikmako nikaha. Me·chikmara mai dakengachim, am·bol kolam ringengachim. Am·bol kolam ringa, da·ode am·bol kolam miting, am·bol chiming miting uko nikeming bia aganahamo. De, na·a namgipaode, angna ringaniko on·pabone, chiko bi·aha. Da·ode bi·ani gimin ua me·chikma segrisa ong·a daning. Segrisa, Chi bi·aniko chi ra·na gita iano u·iachim. Chi ra·na i·angon, da·ode bia aganaha. Na·a kusi ong·pawa ong·ode, na·a chi ringani baksana, angna chi ra·baengon, na·a angna chonbegipa puri gilsako tarie ra·bana gita man·genma, ine agana. Da·ode, cha·anikoba bi·aha mo. Cha·aniko bi·aha, unon me·chikma biko, bina aganchakachim. Gitel, ine mo, bide Isolni mande ineba ma·sija mo. Anga nang·na cha·aniko badoniko on·gen. Ango ginde jakpongsa mamung dongenga, ginde donchakanio. Uni ortode atta mo. Jeoniko uamang ruti tariachim. Da·ode ginde jakpongsa mamung dongenga. Aro angni to todili, to donchakanio on·titimang mangsa dongainjok. Da·ode iani agrede chingo mamungba dongjajok. Uni gimin da·o angni degipa chongipa donga. Angni depantegipako ia jakpongsa gindeko tarieming, chakchoteming sidilna ge·sa da·o chimoenga, ine aganchaka. Haida ua Elija skangja ong·ode suicide ka·na am·engachimma, mairangna am·engachimma, segri mande da·ning, akal karap ong·enga, mikka wajaenga, ge·na gamna man·jaenga, cha·ani man·jaenga, gimikon. Uni gimin bia siani agre mamung chol dongjaengachim, uni gimin preng ong·en bia agana. Chin siani agre mamung chol dongjajok, chakchote sina ge·sako chimoenga. Uni gimin nang·na anga baniko cha·ani ra·bagen, aganchaka. Indiba an·ching Sa Rajarang odhai 17-ko niode nikna gita man·gen. Bia Elija ka·chiniko me·chikmana agana mo. Na·a jajreng nabe, ne? Na·a angna chonbee puriko tarie ra·bachengbo. Uni ja·mano nang·ni degipanaba taribo. Isolni tanga gita, jen somoina kingking ia karap ong·ani re·angkujachim. Jen somoina kingking ia mikka wataija, ba guri ga·aktaija, aro cha·ani ringaniko chu·onga gita Israelo man·taija, ia karap ong·ani neng·nik biani sa somoi re·angkuja, nang·ni nokdringo ginde bon·changjawa, aro nang·ni to donchakanio mamung dakgipa to bon·changjawa, ineming Elija agana. Haida Elijani kattao biaba ka·dongahakon. Convince ong·aha, unim convince ong·eming bini aganani gita taribaha. Taribaeming uni ja·mano bini depantenaba tariaha. Uni ja·mano bini depantena tariani ja·mano an·tangnaba tariaha. Elijana tarioba, depantegipana tarioba, an·tangna tarioba, ama chanchia okkana gitan, chu·na gitan tarigenok, indimangba ua gindeo, jean ginde donchakani, atta donchakanio jakpongsa mamung dongachim, uade uan baibai dongaia mo. Aro uasan ong·ja, toba uan baibai dongaia. Aro an·chingna Sastro agana, uan daken, ua neng·nikani sal somoi gimikan, uanon bon·changgija, ua me·diko gindeara aro toara baibai dongaia. Uan Isolni aiao inmananiko an·ching nikna gita man·gen. Da·ode uni gimin ua me·chikma baksa dongnuaha mo. Me·chikma baksa dongnuachim, me·chikman alduengachim, indiba rasonggri an·ching Sa Rajarang odhai 17 pod 25-oni niode nikna gita man·gen. Uni ua me·chikmani alduako cha·engmitingo gitik gita ua me·chikmani depante, je segri me·chikni depante siaha mo. Siaha, siaha, uni gimin ja·manode bia re·bajok, re·baeming Elijako rikala. Na·a Isolni mande rongtalgipa ong·a. Haida nang·ni iano re·baani a·selan angni depantegipa siahakon. Ia na·a rongtalani gimin angni rongtalgijaniko Isolara mesokahakon. Uni gimin angoni chel·angbo, na·ara angko sasti on·na gitasa, angko duk ong·atna gitasa re·baahama, ua agana. Hai ong·a, bide nao dakamo. Ja·mano bini depantegipa siaha ine ma·sia. Uni ja·manosa bia re·angeming, ka·dimeateming, changgittam ua bi·sani kosako chichiko dape Isolo bi·enba uko tangchakpilaniko an·ching nikna gita man·gen. Maini gimin anga iako aganenga? An·ching Sa Rajarang odhai 17 pod 24-ko nibo. Ne? Sa Rajarang odhai 17 pod 24. Da·o jen somoio, ne? Ia Elijara ia me·chikmana cha·ani dontonggija cha·aniko on·ahachim, aro uni ja·mano uni depanteko tangchakpilachim, uno bia maike confess ka·achim, an·ching niatna ne. Sa Rajarang odhai 17 pod 24. Uno me·chik Elijana aganaha. Da·o na·a Isolni mande ong·a ine, aro nang·ni ku·siko donggipa Jehovani katta bebe ong·a ine anga ia chi uia. Da·o Elija Isolni mande, aro Elijani katta Isolni katta ong·a, bini me·chikni uiani, aro me·chikni confess ka·ani ramaio pangchake Isolni Elija baksa dongani. Chon mandeni dakna amgijagipa kamko, mandeni bilna sagipa kamko ka·anichi, uan Isolni mande ong·a, ineming uni ma·sianiko an·ching nikna gita man·gen. Uni mijaloni anga iako aganbaenga. Da·ode, Sign and wonder ba chinko dakanira maini gimin, jedakode manderang ia Isolni basenggimin mande ong·a, aro ia mande baksa Isol gnang ine ma·sina gita man·gen, Isolni ua mandena sakki on·anisa ong·a. Aro mijalo an·ching nigimin gita maini gimin, Isolara sakoba jakkalemung chinko dakenga ong·ode, uara manderangni gisikko salbanasa ong·a. Manderangni gisikko salbana, jedakode ua mandeko jakkalemung Isolara manderangna an·tangni kattako parape·na gita man·gen. Uni gimin, iano an·chingna rongtalen aganamo, iano an·chingna rongtalen mesoka, da·ode Elijani kamo pangchakemung ua segri me·chikara, Elija Isolni mande ong·a, aro Elijani ku·sikoni ong·katgipa katta Elijani ong·ja, indiba Isolni katta ong·a ine uachin ma·siaha, ba uachin sakki man·aha, ine ku·rachakaniko an·ching nikna gita man·gen. Hai, da·ode chichet on·angnamo. Rap nigen survey ka·angna jokne. Odhai 18-o niangna. Da·ode Sa Rajarang odhai 18 pod 1-ko an·ching niskagenchim ong·ode nikna gita man·gen. Nike agana. Aro bang·a salrangni ja·mano indake ong·aha. Gittamgipa bilsio Jehovani katta Elijaona sokbae indine aganaha. Re·ange an·tangko Ahabna mesokbo, aro anga a·ani kosako mikkangko watgen. Da·ode Ahabni mikkangona re·angemung Elijani angni ku·rang ong·taikuja ripate, da·o Isolni tanga gita, jen somaina kingking anga agantaikujachim, jen somaina kingking anga ku·rang ong·taikujachim, Israelo guri totaksaba ga·akjawa, aro Israelo mikka totaksaba ga·akjawa ine aganani bilsi gittam batangahana. Da·o bilsi gittam batangani ja·mano Isolni katta Ahabona, ia Elijaona sokbataiahamo. Bilsi gittamni ja·mano. Da·o an·ching niam gitalniko niode nikna gita man·gen. Jakob odhai 5 pod 17 aro Luk odhai 4 pod 25, uno bilsi gittam adha ine agana. Ne? Bilsi gittam adha mikka watjaha ine. Indiba anga chanchia ia somaiode, da·o ino bilsi gittam ine agana, Sa Rajarang odhai 18 pod 1-ode, aro Jakob odhai 5 pod 17, aro Luk odhai 4 pod 25 bilsi gittam adha ine aganani dingtang rikanide, haida ia Isolni ku·rang on·engmitingo bilsi gittam ong·aikoa, aro ua ku·rang on·ani mikka waonamo. Uni kam ka·ani, haida mikka wamanchaona bilsi gittam adha ong·akon. Indiba iano agana bilsi gittam. Mo, niam gitalo aganska bilsi gittam adha. Indiba bilsi gittamni ja·mano Isolara Elijana ku·rang on·e aganaha. Na·a Ahab rajao re·angbo. Ne? Na·a Ahab rajaona re·angbo, re·ange an·tangko Ahabna mesokebo, aro anga a·ani kosako mikkangko watgen. Na·a Ahabna mikkang ka·bojok, ine. Da·ode, an·ching Sa Rajarang odhai 18 pod 2-oni niode nikna gita man·gen, bilongen karap ong·aha, chiringrang chibimarang tipaha, chiringrang chibimarang tipengon, indake ong·engon, da·ode rajaba, aro pilak man·a cha·giparangba, bano samsi man·gen, bano chi man·gen, an·tangtangni utrangko, an·tangtangni gadarangko, an·tangtangni mesrangko, mojojoeming chadengengachim. Da·ode saksa mande gnang, je mandean Ahabmungba namen close ong·a, indiba Isol namen bang·gipa ong·a, ua Isolni manderangkoba Jezebel ranini sokatna jotton ka·mitingo, ia katchinikgiparangko, Isolna danggiparangko dongipa ong·achim, da·ode uaman ong·achim, da·ode rajao permission ra·e, bia buringchi, mo, buringchi chi sandina gita, samsi sandina gita re·angaha. Da·ode jen somoi Isol agana, Ahabna mikkang ka·bo, unon Elija donuani ong·kataha, donuani ong·katon, da·ode tik tak ua Isolna kengipa je Ahabniba mande ong·achim uko chagronga. Uko chagrongemung agana, de, na·a bina agana mo, na·a Ahab rajaona re·angbo, aro anga iano dongenga, ine bina kobor on·ebo. Namen bia bajarenga, na maina angko pap ka·atna am·enga? Ahab nang·ko so·otna am·enga, uko ma·sia. Jezebel, Isolni nokrangko so·otaha, Isolni katchinikgiparangko so·otaha, nang·ko re·angema agane na maina angko pap ka·atna am·enga, maina nang·ko so·otani, maina angko jak on·atna am·enga? Ua agana, re·angna gita jechakamo, ua agana, na·a jajrengabe, na·a jeko agana, uko dakbo, re·ang. Da·ode re·angaha, re·angeming kobor on·ahamo. Kobor on·aha, aro jen somoio Ahab kobor man·ahachim. Da·ode Ahabna aganahani, an·ching Sa Rajarang odhai 18 pod 19-ni nianga. Maiko aganachim? Da·ode Ahab kobor man·ahaon, Ahab re·baon Ahabna kobor on·e ua mande watateniko agana. Uni gimin, da·o mande watate, pilak Israelko aro Jezebelni me·chik cha·gipa Baalni katchinikgipa sak 450-ko aro Aserani katchinikgipa sak 400-ko Karmel a·briona angona chimongbo. Ahab rajana maiko aganaha? Na·a mande watatbo. Na·a mande watatgimin Israelko, jemangan Israelni pilak manderangko, aro Israel manderangkosa ong·ja, indiba nang·ni rajani noko, nang·na ku·patienggipa, nang·ni jikgipa Jezebelni alduenggipa, ua Baal miteni katchinikgipa sak 400, aro Asera miteni katchinikgipa sak 450, uarang gimikko ia Karmel a·briona re·bachina gita aganbo, ge·etaniko on·aha. Rajakon ge·etpangpila mo. Mikkakode bian ge·etenga, gimikan ma·sia. Elija mikkakode bon ka·jokneming, uni gimin rajaba, babuba chol dongja. Elija jeko agana, uko dakna gita nanga, bilsi gittam ripangchi toktaksaba ga·akija, mikka toktaksaba ga·akija, uaba semi arid land ong·o, a·gisi indinba bang·batan, ua dakgipa biapo mai obosta ong·enggnok, an·ching chanchiatenibo mo, chanchiatenibo. Da·ode jen somoi Elija aganaha, unon pod 20-o agana, unon Ahab Israelni pilak dedrangko mande watate, katchinikgiparangko Karmel a·briona damsan chimongaha. Da·ode mai ong·a, Ahabde babuba chol dongja, uni gimin mai ong·ahana Israel manderang gimikkon da·ode Elijani aganani gitan Karmel a·briona chimongbataha, aro bini dabiani gitan ia Baal miteni katchinikgipa sak 450, mo? Sak 450 jekon bini jikgipa Jezebel alduengachim, aro Asera miteni katchinikgipa sak 400-ko, sak 850, ua miteni katchinikgiparangko, miteko olakkiani dilgiparangko, ua miteko olakkiani Baal mite aro Asera miteni toromni dilgiparangko chimongataha. Aro chimongatani ja·mano maiko aganaha, pod 21-ko nibone, knabo. Pod 21 maiko agana? Unon Elija pilak manderangna sepangbae aganaha. Sako address ka·enga, Israel manderangko mo. Bilsi gittam sasti on·ani ja·mano ne, bilsi gittam adha sasti on·ani ja·mano, bilsi gittam adha uamangko chigre ong·atani ja·mano, uamangko ge·eat damani gre ong·atani ja·mano, uamangko me·su samjak gre ong·atani ja·mano, uamangni matrangna, uamangni jilanirangna cha·ani ringani gre ong·atani ja·mano, bilsi gittam Isolni sastiko on·chengani ja·manosa aganna gita okamataha. Bilsi gittam Israelko uamangni Isolko watalani gimin, uamangko sasti on·chengesa, gitchiatchengesa, Elija uamang baksa aganna gita okamaha, aro uamang chimongbaha, uamangni sepangona re·bae agana, maiko agana, na·simang baditna ma·mal ge·gnini gisepo dongchagen? Sing·aha mo Israel manderangko. Na·simang baditna ma·mal ge·gnini gisepo dongchagen? Na·simang basakona Baal mitekoba olakkia, Isol Jehovakoba olakkia. Na·simang basakona Jehovakoba watja, Baal mitekoba watja, Jehovakoba olakkia, aro Baal mitekoba, Asera mitekoba olakkia. Na·simang aro basakona gisikgni dake, ja·kugni dake, jaksamgni dakeming, na·simang aro basakona dakeming brange donggen? Uko sing·a. Jehova Isol ong·ode, uko ja·rikbo. Direct bia agana mo. Jehova Isol ong·ode, srang srang Jehovako ja·rikbo. Indiba, pod 21-o agana mo. Indiba Baal ong·ode, indide uko ja·rikbo. Chinba agana, ong·jaode Jehovako srang srang basebo. Ong·ja ong·ode, na·simang Baalko srang srang basebo. Sawa na·songni Isolara? Jehovama, ba Baalma, da·alo basebo, ia agana. Indiba pod 21 maiko agana, unon manderang una katta mingsakoba aganchakjaha. Indecision mo. 21-o agana mo, uamang aganchakna gita sakjaha. Isolna indakpile ru·utaha, chanchiatenibo mo, Jeroboamni a·bachengeming uamangde Isoloni brangangjok, uamangde Baalko Isol dakjok, uamang Aserako Isol dakaha. Uni gimin jen somoio bilsi gittamna kingking uamangko sasti on·ani ja·mano, uamangko Elija bichal ka·e sing·engachim, na·song basakona dake torom ge·gnini gisepo, ma·mal ge·gnini gisepo dake na·simangara donggen? Uni gimin srang srang da·alo basebo. Jehova Isol ong·jaode Jehovako srang srang basebo, ong·jaode Baalko srang srang basebo. Baalko Isol daka ong·ode Jehovako watgalsrangbo, Na·simang Jehovah Isol ong·a ong·ode, nide Baal miteko na·simang watgalsrangbo, iako basechina gita Elija jinmako aganengachim. Indiba darangba ina aganchakjamo. Maini gimin? Jajaaha. Ru·uta somaina uamangara niken torom ge·gnini gisepo donga. Dari Elija ka·chinggipa aiao inmanahamo, uamangni indecision-na aiao inmanaha. Uamang mai dakeming aganchakja, uamangni aganchakjana aiao inmanjok, uni gimin Elija maiko aganangkuachim, hai an·ching 22-ni niangna. Da Sa Rajarang odhai 18 pod 22-o agana. Anga poraitna ne. 22-o agana. Uniko Elija manderangna aganaha. Angasan Jehovah-ni dongsogipa ka·chinggipa saksanaha. Indiba Baalni ka·chinggipa manderang sak 450 gnang. Uni gimin, chinga bolot manggniko on·china. Uni gimin chinga bolot manggniko on·china. Aro uamang an·tangtangna bolot mangsako sechina. Bolot mangsako sechina, aro ra·tongtonge uko bolni kosako donchina, aro una wa·alko donjachina, aro anga manggipin bolotko tarie, uko bolni kosako dongen, aro una wa·alko donjawa. Unikoa, na·simang Isolni bimungo bi·bo, aro anga Jehovah-ni bimungo bi·gen, aro wa·alchi aganchakgipa uan Isol ong·china, unon pilak manderang aganchakenaha, ua aganani nama. Nikengabamo? Indake brangjok, da·o da·si an·ching nikgimin gita, ia Baalko olakkijagipa sak 700,000 mangsanjok. A·song ge·gnio, ia Moseni dilo katbagipachim. Da·o indakpile manderang brangjok, da·o Elija uamangna choice-ko on·on, na·simangara ong·jaode Jehovah-ko sramsram basebo, ong·jaode Baalko sramsram basebo, na·simang rimbre-rambe, ineba aganechim, unon darangba decision-ko on·na gita man·jaha. Uamang Baalko ja·rike ineba aganchakna gita man·jaha. Uamang Jehovah-ko ja·rike ineba aganchakna man·jaha. Uamang Baalsa chong·motgipa Isol ineba aganna man·jaha. Uamang Jehovah-sa chong·motgipa Isol ineba aganna gita man·jaha. Bilsi 3 matana chigri ong·e uamang gitchi donggenchim ong·oba. Bilsi 3 matana uamang mikka gri ong·eming sasti chakna gita nanggenchim ong·oba. Indimangba Moseni, kema ka·bo, Elijani uamangko Karmel a·bri noka mateming decision ra·na gita agano, uamang decision ra·na gita man·jaha. Maini gimin? Uamang Isolko watgalahani gimin, Isolni gimin uianin dongjahamo. Baalan Isolma, Jehovah-ni Isolma, Isolni uakon ma·sija. Uni giminsa da·ode, an·ching maiko aganaha, nikna gita man·gen. Da·ode, Elijan kaha ia manderangde obosta dongjajok. Ia manderangde Isolko ma·sijaha. Ia manderangde Isolni gimin maming uianin dongjaha. Uni gimin, da·ode, maidaka agana. Acha, anga Jehovah-ni ka·chinggipa anga saksanjok. Ia Baalni ka·chinggipade sak 450 dongenga. Uni na·simang dike dakbone, uni Israel agana. Na·simang matchu bolot manggni ra·babochim agana. Matchu bolot, mo? Matchu bolot manggniko ra·babo, uni mangsako angna on·bo, mangsako na·simang, ia na·simangni, ia Baalni ka·chinggiparangna on·bo. Uni gimin Baal ka·chinggipa matchu mangsako rasokgen, aro anga mangsako rasokgen, aro boli on·gen, boli on·gen, indiba mingsako dakna, ia Baalni ka·chinggipa sak 450 uamang Isol Baalo bi·china, aro angade saksan, angaba angni Isol Jehovah-o bi·gen. Uni gimin, ia matchu bolotko tarienba ganchiona donon wa·alchi sol·jawa, indiba jean chong·motgipa Isol ong·achim, ua chong·motgipa Isol, maidakchinana, wa·alchi aganchakchina. Nikatengama? Iara Israelara Isolni gimin uiani dongengko ama? Rektepjok. Isolan an·tangni Isol ong·aniko pilsatai sana Israelna parakna gita nangenga. Uni ortode apostate ine aganamo. Ia Israelara Isolko chu·gimik janggilsrangaharo. Isolko watgalgimin ong·aha ua somaide. Isolko watgalgimin ong·eming, Isolko janggilatgimin ong·eming uamangde Isolara mai dakgipachim, mijatamo an·chingni nianggipa Sinaio maiko dakahachim, Egypto maiko dakahachim, uamangna Kananko a·ako ra·na gita Isola mai dakeming an·tangni jaktongko mesokeming, an·tangni jaktong bilko mesokeming, mai dake Egypt-ko bichar ka·achim, hai da·okode golpo gitasa, story gitasa, bisongde ma·sia iakon. Hai da·oko golpo gita, story gitaba ma·siama, ma·sijama, indiba Isolko cha·totani, Isolko u·iani uamango dongjaha. Ne, da·ode gimikan backslide ong·aha, Isolko watatgiminrang ong·aha, ine an·ching iode nikna gita man·gen. Uni gimin, da·ode mai ong·ahana, manderang unosa namnikahamo, pilak manderang aganchakana, ua nang·ni agana nama, mo, sawa Isol, ma·sina man·jok. Ha, maina decision ra·na man·jaengjok. Uni gimin jensaloba Elija agana, ua an·ching aganchakgipa uan Isol ong·china, de uan namgen. Chingaba ma·sina gita mo, chingaba jajaenga, Baalni Isolma, Jehovani Isolma, chingade jajani ong·engjok, uni gimin unode chingaba clear ong·gnok. Je ua an·ching aganchaka uan Isol ong·china. Israel manderang unosa Elijana aganchakaha, ine an·ching iode nikna gita man·gen. Chanchietenbo. Baalni katchinikgipa, ne? Baalni katchinikgipa sak 450 donga. Da·ode ua somoio da·ode Elijade saksanchim, Elisaba ong·katgija ne, Elisaba ong·katgija, Elijade saksan. Uni gimin salgipino mai ong·aha, manderangko tom·ataha. Manderangko tom·ateming, da·ode pring uanonin, da·ode Elija uamangna cholchehamo, na·simang sak 450, uni gimin na·simangan, de, dakchengbo, na·simang boli on·chengbo, na·simangni Isolna bi·bo, na·simangni Isol na·simangna aganchakama aganchakja, na·simang bi·bo, somoi on·chenga, ma·sia, maina. Aganchakjawa ine ma·sia, Baalde mitesa ine ma·siaode Isol ong·ja ine ma·sia Elija uni gimin somoi on·chengahamo, somoi on·chengaha, somoi on·ani ja·mano mairakjokna. Da·ode somoi on·ani ja·mano uamang boli on·jok, boli on·na jotton ka·a, uamang boliko tariaha, boliko tarieming ja·manode uamang Isolo bi·engachim, uamang Isolo bi·aha, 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 uamang game game bi·na gita a·bachengahamo. Baal chingna aganchakbo, Baal chingna aganchakbo ine. Indiba pring ine bi·genchimoba salde tangdororoengjok. Sal tom·sokbaengjok, indiba mamung aganchakani dongjachim. Ia Elijaba ramramjakonmo, bisongni desperate ong·ako nikeming, mai ong·achim uamangko kajajike roaniko an·ching nikna gita man·gen. 1 Rajarang 18 pod 7-ko niatbo, indake agana. Aro saljatchio indake ong·aha. Elija uamangko ka·siteke inaha. Ne? Saljatchio ong·pilaha, pringoni bisong bi·engamo, Baal mitede aganchakjaenga, uni gimin ia Baal miteni katchinikgiparangde namen desperate ong·engjok, uno mangba Elijaba sodo doe rokuengachimo. Da·ode uno mangba sodo doe roaniko an·ching nikna gita man·gen. 27-o agana, aro saljatchio Elija uamangko ka·siteke inaha. Game okambo, maina ua Isol ong·a, aro ua maikoba chanchiengakon ong·jaoba apjitangaha. Haida ia na·simangni Isolde knajaengakon, ua bachiba re·angakon, maikoba chanchiengakon, uni gimin knajaengakon, na·simangni ku·rangko rakbatatbo. Aro niangkubo, maidake ka·sitekaengachim, ba songreenga, haida tusienga, uko dem·esana namakon, haida ong·jaode maikoba chanchiming gualengakon, ong·jaode bachiba songreangmiting ong·engakon, na·simangni ku·rang sokjaengakon, ong·jaode bini tusieming tusitimengakon, uni gimin ku·rang knana man·a gita, biko dem·esana gita nangengakon, dem·esana man·a gita, rakbate na·simang Isolo bi·bo, ine kajajike roahamo. Komaba komun taning Israel jat gimikni mikkango, rajani mikkango, mo. Jinmani mikkango indake ka·sitekode saode komjoa. Namen komgnok, uni gimin da·ode mai ong·ahana, iarangde namen desperate ong·aha. Namen desperate ong·eming mai ong·a, an·ching 28-ko niode nikna gita man·gen, uamangni dakronga gita mai ong·jokna, sendilchokrangko ra·baeming, chakkurangko ra·baeming, be·en tangtangko ratchikchikjokna, ratchikchikeming, an·chi ong·atjokna, an·chi ong·ateming, bokpreming uamang dakronga gita, je gita bi·omangba, je gita chikomangba, ia Elijani ka·sitekani gimin jinmana ka·chaeming uamangde daknangako dakjok, be·entangko ratchikchikpleming, denchikchikpleming, an·chi rare dakpleming, chikoba, okoba Isolo bi·oba, Baalni knachakani dongjachim. Da·ode an·ching Sastro agana, da·ode attamni bolini somoi ong·ahamo. Uno agana, aro 30-o agana, aro Elija pilak manderangna aganaha. Angona dongjachim, aganchaka dongjachim, aro da·ode 30-o aganamo. 29, aro saljatchi bario indake ong·aha, uamang attamo boli on·ani somoiona kingking agane belaha. Attamni boli on·ani somoiona kingking da·ode uamang bi·ahana, be·entangko ratchikchikeming, nokokming, pringoni somoiona, chanchiko. Attamni boli on·ani somoi. Jihudirangni attamni boliko on·ani somaide, attamni 3 baji ong·ade. Da·ode 3 baji ong·jok. Da·ode 3 baji ong·na sepangaode, da·ode Elija agana mo, angona chimongbabo, ine manderangko agana. Angona chimongbabo, ine aganenba, mai ong·aha? Da·ode Israel ma·chong 12 donga, Israel ma·chong 12 dongani gimin, rong·dot 12-ko kolamata mo, rong·dot 12-ko kolamatemung ganchi tariaha. Aro uko dal·en tarijok, aro uno mai ong·ahana, bolko ratongtongemung ganchini kosako donaha. Ganchini kosako matchu bolotko donaha. Matchu bolotko donemung Israel manderangko ge·ata. De, iano na·simang chi ru·utbo. Basing ge·bri ra·baha, basing ge·bri ra·baemung, basing bri chi paktapa. Aro ra·ekubo ge·ata. Aro basing bri ra·bataemung paktapjok, basing chel·jok. Aro ko·ekubo ge·ata. Aro basing bri chi ko·bataiaha, aro paktapa, basing 12. Mo? Ganchini ro·ongba dot 12, anga chanchia, hai boltongba dot 12 ong·engen, ua Israel ma·chong 12-ko represent ka·jok mo. Beben gantongkode dot 12 inede seja, indiba anga imagine ka·tengesa, chiko basing 12 paktapani gimin, ro·ongkoba dot 12 songani gimin, an·ching chanchipatna gita man·a mo, anga chanchia, gantongba haida dot 12 ong·engen. Indakemung ja·manode, ia chi ru·utapon mai ong·ahana, dongge kitengana jokona a·bachengmung dongge kitataha wilwile, da·ode ua matchu bolot gimikan sosiaha, matchu bolot gimik sosiasan ong·ja, am·bolba gimikan sosiaha, am·bol gimik sosiasan ong·ja, indiba dongge kitgipao chi wari daklemung, chi mripaha mo. Mripaha. Indakenba, an·chingna agana mo, attamo, ne? Attamo mai ong·aha, boli on·ani somaio mo, attamo boli on·ani somaio, da·ode 38-ko an·ching niangode nikna gita man·gen, uno indake agana mo. Aro attamo boli on·ani somaio indake ong·aha. Knabone, maiko agana. Elija katchinikgipa sepangona re·bae inaha. O Jehoba, knabo mo, Abrahamni, Isakni aro Israelni Isol, na·a Israelo Isol ong·a ine nabaora mo, aro anga nang·ni nokol ong·a ine, aro nang·ni kattana anga ia pilakko dakaha ine ia salo uichina. Ijalo matsa. Ong·ja. Ha? Mosena maina chinko dakani bilko on·a, jedakode Moseko Isol watataha, aro Mosena Isol mikkangpaaha inemung manderang, Israel manderang bebe ra·sona gita man·gen. Mosena Isolni nokol ong·a inemung bebe ra·sona gita man·gen. Uni giminsa Mosena aiao inaniko dakani bilko ganate, aiao inanggipa mandeni bilni nasagipa kamrangko ka·na amani bilko ganatemung Israelona watataha. Jedakode Israel manderang Moseara Isolni mande ong·a, aro Mose baksa Isol gnang ine ma·sina gita man·gen. Aro Mose Isolni nokol ong·a ine ra·chaksona gita man·gen. Uni giminsa Moseko bil ganataha. Da·o ianoba bi·sarangko an·ching nikna gita man·enga. Da·o Elijani bi·aniko nibo, mai dake bi·a, O Jehoba, mo, Abrahamni, Isakni aro Israelni Isol, na·asan Israelo Isol ong·a ine. Maina Elija aganengachim, Baal Isolma, ma Jehoba Isolma, na·simang srang basebo, ong·jaode Baalko srang ja·rikbo, ong·jaode Jehobako srang ja·rikbo, manderang basena gita man·jaha. Manderang basena gita man·jani giminsa agana, indide na·simang matchu bolot manggniko ra·babo, uko boli on·gen, indiba chinga boli on·jawa, jean chong·motgipa Isol ong·achim, ua salgioniko, ua agandapatemung an·tangna boliko ra·chakchina. Uko jinmana parakaha, uni gimin da·o bi·enga mo. Na·asan Israel Isol ong·a, uko Israel manderang ma·sichina, aro anga Elija mo, anga Elija, nang·ni nokol ong·a, aro anga jeko dakenga, mo? Maini gimin? Nang·ni ge·etani giminsa dakenga. Mo, Israelko gisik tuchina aganengani, nang·ni ge·etani giminsa. Israelko okampilengani, Baal miteko watgalchina okamani, nang·ni ge·etani giminsa, ia pilakkon anga an·tangni nangnikani gimin ong·ja, anga an·tangni ong·nikjani gimin ong·ja, indiba nang·ni ge·etani giminsa dakenga inemung ma·sina maikai ma·sina gita man·gen. Ia salo uichina. Mo, ia salo Israel mande uichina, pilakkon dakaha ine ia salo uichina. Uni 37 maiko agana. Na·a Jehoba Isol ong·a ine, aro na·a uamangni ka·tongko an·pilataia ine ia manderang uina man·na gita angko knajok. Mo, na·an Jehoba Isol ong·a, aro 37 agana mo, Ia manderangni an·pilaniko, nang·ona re·bapilaniko, nang·kosan saksaniko Isol dakaniko, na·asan Israel Isol ong·animing nang·ni ma·sianiko aro nang·ona an·pilbaaniko, na·an nangnikenganiming ia manderang ma·sichina gita angko knachakbo, saani gimin? Elijani bebe ra·ani bilakani giminba ong·ja. Indiba Israelni Isolko watgalani giminsa. Israelni Isolko uijahani giminsa. Israelni Isolgri janggi tangahani giminsa. Israelni Isolko watgal Baal miteko, Asera miteko, aro dingtang dingtang miteko, ua chong·motgipa Isolko watgaleming, ua miterangko ja·rikangahani giminsa. Jedakode Israel manderangko Elija Isolni nokol ong·a aro uan Jehovan saksangipa Israel Isol ong·a ine ma·sichina gitasa angko knachakbo ineming iano mol·molaniko an·ching nikna gita man·gen. O Jehova angko knachakbo, 38 kodeko. Uno Jehovani wa·al ga·akapaha, aro homko, aro am·bolko, aro ro·ongrangko, aro a·dimko kamchonaha, aro donggeo donggipa chiko srakaha. Nikatengama? Jadi, uanosa jadi mai ong·aha, jen somoio mol·molaha, unon Isol Elijani mol·molaniko knachakaha, mol·molaniko knachakani salgioniko wa·al ga·akdapataha, salgioniko wa·al ga·akdapateming, hom, chong·motanba matchu bolrangko kamasan ong·jana, uno je donggipa bol tongrangkoba bon·ekon kamjok, bol tongrangko kamasan ong·ja, ro·ong dot 12 jekon ganchina songachim, ukoba kamjok, uko kamemingba binekjok, binekeming a·dipra dongenga, a·diprako mangba bon·e kamgasanjok, a·diprako kamgasan ong·ja, donggeo chiwari dakachim, chiwari donggipa gimikkon bon·jole ia wa·alan srakaha, ra·krakpilesa. Mamingba dongsrangja, a·dimba dongsrangja, chi toktaksaba dongsrangja, ua Isolni watatgipa wa·alara, mai ong·aha, kamaha, ine an·ching niode nikna gita man·gen. Unosa maiko dakaha, 1 Rajarang odhai 18 pod 39-ko nibo, niatbone. Main-de iasan mo. Ia sign and wonder, da Elijachi sign and wonder-ko ong·atani main issue-de, main reason-de ian, da an·ching nienggipane, 36-oni 39-ona. Aro pilak manderang uko nikoa, uamang chikgipe ga·akaha, aro uamangna Jehova uan Isol ong·a, Jehova uan Isol ong·a. Uamang Jehovani Isol ong·aniko ma·sipilaha. Uamang Jehovako Isol ine ra·chaka, aro uamang Jehovako Israelni Isol ine acknowledge ka·eming, uamang Isolni mikkango chu·chikopaha ine an·ching niode nikna gita man·gen. Ne? 1 Rajarang odhai 18 podkode uamangna aganechimo, na·simang ong·jaode srangsrang Baal miteko ja·rikbo, ong·jaode Jehovako ja·rikbo. Ma·balgni na·simang dike bak dake dongna namjok, jekoba srangsrang ja·rikbo, ine uamang maming kattakon mingsakoba aganchakjachim. Indiba jen somoio Isolo bi·eming, Isolo bi·eming, da·o an·ching nikna gita man·gen, Elijani Isolo bi·on, Isol Elijana aganchakeming, salgioni wa·alko watatachim, salgioni wa·alko wataton. Dade an·ching nikna gita man·gen, uamang gimikan an·tangtangni mistake-ko realize ka·jok, Baal Isol ong·ja, indiba Jehovasa Isol ineming, Isolna an·tangtangko bamatahasan. Ia sign and wonder. Ne? An·ching agan ong·a. An·ching YouTube-rango, Facebook-rango nikna gita man·gen. Elijani bilko an·chingna agana. Elisani bilko an·chingna agana. Moseni goldikni gimin an·chingna agana. Joshuani bilni kamrangko ka·ani gimin agana. Aro an·ching compare ka·na agan ong·a. Uakon agan ong·a. Ia Baptistrangde olakkiani bimangko man·a. Indiba Isolni bilko jechakgipa uni gimin, iamang bebe ra·ani gimin sokdojaeming, Elijani bilko uamang cha·chotjaenga, Elisani spiritko uamang cha·chotjaenga, Moseni bil jedake kam ka·achim, uandake ia Baptistrangni gisepko kam ka·jaenga ine mina. Iba ka·sarang, da·o niate nibo. Ia Moseni jakchi Isolni chinrangko dakanira, bebe ra·ani bilakani giminma, Isolko uisranggijagipa manderangna, Isol Jehovara sawa ong·achim, uko an·tangko parakenasa, an·tangni bilko mesokani. Da·ode Elijani somoioba niatbo, da·ode Elijani somoio, da·ode ia Israel manderangna gimik Isolko watgalsrangaha. Ia ma·chong 12-o, a·song ge·gnio, sak 7000 mangmangsan manderang dongaiachim. No. Ia sak 7000 manderang mangmangsan Isolna kakket ong·gipa dongaiachim. Ua indakgipa obostaosa Isolara Israelko an·tangna rimchakna gita Elija aro Elisachi chinako ong·ataniko ba chinako dakaniko an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin ka·sarango an·ching ia pil·enbo, history-ko niatenbo, bebera bilakaniko ong·ja. Indiba Mose aro Josua chinko dakara, Isolsa ong·achim, Isolko wisranggijagipa manderangna Isolko parakina gita song·a. Aro Elija aro Elisani somoio chinko dakanide, bebera·ani bilakaniko ong·ja, indiba Isolko akpilatahani gimin, Isolko janggilatahani gimin, ua bebera·aniko watgalgimin manderangko Isolona okampinnasa Isolara sawa Isol ong·achim, uko remind ka·taina gita nangaha ine an·ching ia bebe nikna gita man·gen. Uni gimin ka·sara, an·ching iako ma·sinamo, an·chingde background-ko ma·sigija, pangnan an·ching biteko, an·chingna biteko mesoka. Indiba ja·pankode maini gimin Isolara dakachim, ukode an·chingna talatongja, ine an·ching iano nikna gita man·gen. Uni gimin an·ching iana, da·ode Israel ua somoio beben chingmute gisik pilate ong·ja, maina uni ja·mano an·ching iano nikna gita man·gen, indiba Isolonade re·bate re·bapilahamo. Isolona re·bapilaha, aro Isolsa, chongna Jehovan kakketgipa Isol ong·a, ine uamang sakantian acknowledge ka·aha, ine an·ching iano nikna gita man·gen. Uni ja·mano an·ching nikaignok, da·ode bini kamde matchotaha, bini kam matchotani gimin, ja·mano 1 Rajarang odhai 19 pod 16-ko nikna gita man·gen, da·ode bini kamko continue ka·taina gita Elisa katchinikgipako an·tangni pal okamchina gita Isolara ge·etahamo. 1 Rajarang odhai 19 pod 16 ne, uko niatenbo, aro nang·ni pal katchinikgiparang ong·china, Abel Meholaoni Sapatni depante Elisako tonongbo. Ne? So, anga on·tisa badiangjok. 1 Rajarang odhai 18 pod 40-ko niode nikna gita man·gen. Da·ode ia manderang jajachimo, jajaachim, da·ode jajagenchim ong·oba jen somoio Isolara an·tangni Isol ong·aniko Israelna pil·satae mesokaha, aro Elija Isolni nokol ong·ani uni kamchi mesoka ong·aha, Elija aganahamo. Ia, de, Asher katchinikgipani, aro Baal katchinikgipani, Baal miteni katchinikgiparangko rim·bo. Saksakoba watnamebene, ine agana. Saksakoba watnamebene ine aganaha, unon Israel manderang rim·tokaiaha ne. Baal miteni katchinikgiparangko, Asher miteni katchinikgiparangko, sak 450 aro sak 485-ko gimikkon rim·aha. Aro aganahamo, uamangko rim·pabo, uamangko chidongona rim·angeming so·ote gala. Maini so·ote gala, jerakode uamang Israelko brangataina gita man·jawa. Da·o, an·ching 2 Rajarang odhai 19-ona ia skang nikna gita man·gen. 2 Rajarang odhai 19-o, da·ode mai ong·ahana, da·ode Ahabde re·angpiljok, Ahab re·angpileming, an·tangni jikmana aganaha, da·ode Jezebelde ua ong·a obosta ong·ja, bide rado iming dongrikaia, indiba jen somoio an·tangni katchinikgipa, ia Baal miteni katchinikgipa, Asher miteni katchinikgipa, an·tangni anduenggipa sak 850-ko, sak 850 ua kamarangko, miteni kamarangko so·otahani ong·ahachim, uno Elijako so·otna gita ku·chingaha, uni bide kate dongna gita nangaiamo. Indiba jeba ong·china, bini kamde matchotjok, bini kamde Israelko okampilani, Isol, ia Jehovan kakketgipa Isol ong·a, ia Asher mitede, Baal mitede, Israelni Isol ong·ja, uamangde chong·motgipa Isol ong·ja, ine mesokeming, rimbapilanisa ong·jokona, uni gimin bini kamde matchotaiaha, uni gimin an·ching 1 Rajarang odhai 19 nikna gita man·gen, ge·etahamo, de nang·ni pal, da·ode, na Elisako, nang·ni biapko ra·china gita tonongboha, ine una ge·etaha. Isolni ge·etani gitan tonongjokmo, tonongboha, da·ode, Elisani gimin an·ching on·tisa niangskanamo. Elisan, haida Elijana batede bilakbate kam ka·ani an·ching nikna gita man·gen. Name manchan na·ba na·o nakbatakon Elisana batede, Elijana batede. Da·ode hal gamsoengana, jen somoio Elija re·angachim, Elija re·angona hal gamsoen, da·ode hal gammitingko bachi golok manggni dal·dalna chi hal gamsoenganamo. Da·ode re·angeming, Ini jaba mamko bagangija, an·tangni ba·ra chingako, ra·dem doktorko dapangaia, doktorko dapangonba, ja·rikangaijok, ja·rikangede, damikode, niming biaba agantaiabo. Sengsakkok niming. Je dakode bia re·bapilna gita sikjawa, ua somoide matchu bol dam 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 ong·ja. Uade damsan ong·ja. Indiba noktang gam gnanggipa ong·ani, noktangni gam ong·amo. Indiba an·tangni matchu bol manggniko nokakeming, agi chanchengesa biaba Elisako ja·rikskang, maini gimin, je dakode nokchina re·bapilna sikjawa. Ge·na gamanina mikokeming, matchu matina mikokeming, re·bapiljawa ine gimin, matchuko doke cha·esa biaba ja·rikangani, ja·rikangani. Uan ja·rikangaijok. Da·o ja·rikangani ja·manode an·ching nikna gita man·gen. 2 Rajarang odhai 19, da·ode mai ong·ana, mongsongbatede an·ching unode Ahajia raja, ona sokbajokne, Ahajia raja ong·jok, da·ode unode Ahabde siani ja·mano Ahajia raja ong·jok. Da·ode Ahajia rajaba, da·ode gimikan Israel, gimikan Israel bajok, indiba miksongaiko mo. Da·ode Ahajia rajara, maiba dakeming ga·akaha nokko, nokko ga·akani ja·manode, mai dakjokna bera, namen patta bu·a man·aha. Namen patta bu·a man·aha, patta bu·a man·eming, da·ode bia Ekron mitechi mo, Ekron miteni ua simanigiparangchi, an·chingba simaniata ong·a, gisepode Kristianrang ong·oba, ibode, ong·a ong·ja, ojarangchi simaniata maiba daka. Da·ode ia rajaba simanichina watataha mo, simanichina watataha, da·ode uko tik, da·ode Elijako man·aha, Isolni sa·grean, birako jok kobor man·eming, da·ode Ekron mitechi re·anggipa manderangko bia ramao grongaha, da·ode ramao grongeming Elija changsoeming agana. Maiko agana? Israelo Isol dongjama? Na indake gipin isolrangchi watatara. Mija, already mija mamung na·songna Jehovan Isol ba Israel Isol ba niming mesokachimba. Maini gimin Israelo Isol dongjanigipa gita na·simangara Ekronchi watatenga, gipin mitechi watatenga. Uni gimin Isolni bi·charian na·a saani nangpiljawa, nang·ni biaponi na·a chakatpiljawa, na·a sigenok ine aganbok ine. Simanina re·anggiparangko bang·en dateming, rama tongsa watatlamo. Da·ode re·angpilajok bisongde, mai dakgipa mande, kimilni ba·rako gangipa Elija ine ma·siamo. Da·ode Elija biko sigenok ine aganaha ine ma·sieming, biaba ka·o nangahakon, ne? An·tangko siana, da·ode an·tangko namatpilchina gita Elijako okamaha, re·bajaha ne. Elijani mikkang pataijaha mena, maibani, ia Ahabni jikgipa Jejebelna gate chakani bide donge dongenga, uni gimin da·ode mai ong·ahana, Elijako re·china gita watatjok. An·ching 2 Rajarang odhai 19 pod 9, 10-ko niode nikna gita man·gen mo. Uno raja sotbongani pamingko uni sotbonga baksa unon watata. Sak 50 sipairangko aro uamangni captain baksa Elijako rim·na gita watataha. Mai dakchina, rim·e ra·bachina je dakode uan ia Ahajia rajako Elijara namatna gita man·gen. Drae namatna gita rim·china watataha mo. Indiba mai ong·aha, da·o an·ching nikna gita man·gen, aro uamang dongangaha, aro nibo ua a·kimrio dongachim. Elijaba chadenge dongsoenga ne, sak 50, aro uamangni captain baksa sak 50-sa sipairang re·angjok, da·ode biko changdulahakon, unon maiko agan, aro ua una aganaha. O Isolni mande, ong·onbabo ine raja aganaha. Pod 10-o maiko agana, aro Elija sak 50-ni pamongna aganchakenaha. Anga Isolni mande ong·a ong·ode, salgini wa·al ong·onbae nang·ko aro nang·ni sak 50-ko gamchina. Da·ode bisong agana, Isolni mande ong·onbabo, mo, nang·ko raja aganatenga, an·ching nang·ko raja rim·na sikenga. Da·ode Elija maiko aganska, anga Isolni mande ong·ode, na·simang angko Isolni mande inengaba. Ha? Isolni mande ineba na·simang angko rim·na gita re·baenga. Isolni mande ineba na·simang angko rajani kamko drae ka·na amenga. Uni gimin anga Isolni mande ong·a ong·ode, salgioni wa·al ga·dipeming ia sak 50 sipairangko gamchina ine aganchakgijan mai ong·aha, salgioni wa·al ong·onbae ua sak 50-ko gamgalaha mo. Darangba dongjajok. Indakgipa rajaba manija. Saobade nikgrikakon. Aro sak 50 sipaiko uamangni captain-rang baksa watataia. Uamangba apsan daken nawa daken re·aa, Elijako rim·na amaha. Unon Elija agantaia, anga Isolni mande ong·a ong·ode, mo, anga Isolni mande ong·bebea ong·a ong·ode, nide salgioni wa·al ga·dape ia sak 50-ko gamchina. Angko rim·na re·bagiparangko. Salgioni wa·al ga·dapeming ua sak 50 aro uamangni captain-koba kamtaia. Gimikde badita ong·aha, sak 200. Indimangba Ahazia rajaba watjade, da·ode Ahazia raja mairakaha, aro sak 50 manderangko watataha, sak 50-rangko watataha, da·ode uamang rim·na gita re·baaha, rim·na gita re·baon maijok, rim·na gita re·baon an·ching nikna gita man·gen. Uako rim·na gita re·bachim, indiba ia ramoni da·ode captain, alamala gisik gnang ka·gipa ong·a mo. Je somoio Elijako nikaha, Elijako nikon bide an·tangko onate ja·skie dipane ne, ja·skie dipane chichikope mol·molaha. Chinga chingni rajani watatani gimin nang·ko rim·na gita re·baaha ine mo, an·tangko onate. Na·a Isolni mande ong·a ine mo. Na·a chingna namgijako dakna gita man·a ine chinga ma·sia. Na·a chingko nisina gita man·a ine chinga ma·sia. Uni gimin chingna ka·sachakpabo aro chingni kattako knachakpabo, uamangni mol·molaha. Je somoio uamang mol·molaha, Isolni sa·gra agana, de, na·a ua baksa re·angbo mo. Ia mande ka·tongchakna man·gipa ong·a, haida Ahaziani ka·ona angaba nangsoako mo. Bia an·tangni faith-ko accept ka·aha, lekin Elijako re·anggenchim ong·oba, uan nangpiljawaha, inesa aganbaaha, bina ka·sachakaniko, Isolni kattako mamungkoba aganjawa, na·a Isol, Israel Isol ong·io, na·a raja ong·eming, gipin isolko kingchakahani gimin, na·a sina nanggnok, na·ade nangpiljawaha ukosan aganbaaniko an·ching nikna gita man·a. Acha, jeba ong·china, da·ode an·ching 2 Rajarangona re·anggenchim ong·ode, da·si agana gita Elisa ja·rikaha mo. Elisa ja·rikaha, 2 Rajarang odhai 2-ko nigenchim ong·ode, da·ode Elijani kamde matchotjok, bini kamde Isolko mesoke on·anisa, bini kamde Isolona dilba pil·anisa, uni gimin bini kam matchotahani gimin, da·ode bide re·angani somoi ong·achim. Uni gimin 2 Rajarang odhai 2-o nikna gita man·gen. Re·angani somoi ong·aha ine ma·siming bide agana, na·a ua salode Elisako na·a dongrikbone, ine, na·a dongbone, anga uchi uchisa re·angkuna. Da·ode Elisako mamungkon ma·sirikjakon da·nang, uni gimin Elija re·anga, Elisade dongrikgenchim, gital katchinikgiparang re·baa, sak 50 mo, katchinikgiparang re·bajok. Katchinikgiparang re·bae aganana, na·a ma·siama Elisa? Da·alde an·chingni Gitel Elijako Isol rimangna sing·aha ine agana. O, indakesa mo, indakesa bia angko donrikanenga ine. Ha, ine biaba ja·rikangaiha. Ja·rikangaiha, ma·dike nikakon. Uni gimin adita re·angani ja·mano, pa·sikema agantaia. Na·a iano dongsokbone, anga dikdiksa uchi re·angkuna ine. Unoba bide dongriktaiachim, dongriktaiaha aro ua gital katchinikgiparangan katchinikgipa student-rang bisong re·bataia. Elisa na·ara ma·siama, an·chingni Gitelko da·alo satai, da·alo an·chingni Gitelko Isol rimangna sing·aha ine na·ara ma·siama, ine. O, indakesa mo, satai bide ja·rikangtaia. Aro gittamgipa changda da·ode Jordan chisamona re·angengachim, Jordan chisamona re·angon da·ode Jordan chiko watna sing·aha, da·ode uno sing·e mitingo da·ode aganengachim, na·a iano dongsokbone, ine mo. Da·ode Elisaba namen gisik seng·aha. Da·ode katchinikgiparangba re·bataiaha. Na·ara ma·siama Elisa, an·chingni Gitelko da·alde Isol an·tangona rimangna sing·aha, anga ma·sia, ine biaba aganchakaiaha mo. Uni gimin Elijakoba biaba wataba watjajok, ja·rikajok. Ja·rikkapkapani gimin da·ode Elijaba sing·aha Elisa, acha Elisa, na·a maiko dakaniko nang·na nangnika, ne? Nang·na maiko dake donangbo, ine sing·aha. Na·a maiko dakako nangnika? Elisade gabiaba ga·suaha mo. Sastroniko niatbo, maiko biaba gabia? Nang·ni gisikni double-ko nanga, angna donangbo nang·bo. Chanchie nibojok, gisik, mo? Elijani bilni double-ko donangchina gita bia dabiaha mo. Elija jedake Isolna bilake kam ka·achim, Elija jedake bilake Isolni bilko manderangna mesokachim, uni double-ko, nang·ni bilni double-ko angna donangbo ina. Elijaba agana, nang·ni bi·ade rakdukajokde, ine mo. 2 Rajarang odhai 2-ko nibo. Ai nang·ni bi·ade rakdukajok. Anga iako agana man·jawa, indiba mingsako anga nang·na agangen. Angko rimdoako na·a nikgrika ong·ode mo. Dudisa na·a angko rimdoako nikgrika, inde nang·ni bi·aniko na·a man·gen. Indibade anga ong·ja, Isolosa mo. Indiba angko rimdoaniko na·a dudisa nikgrika ong·ode, indide nang·ni bi·enggipako na·a man·gen ne. Ukosan biaba agana ne. Nang·ni bi·ade rakdukajok, ine. Ade nang·na uarangko dake donangna angni bilni na·sao, ine biaba agana mo. Da·o 2 Rajarang odhai 2:21-ko nibo, da·ode uamang, da·ode mai ong·aha, Jordan chibimako iade wateljaha ine ma·siaha, wateljaha, ja·rikkapkapahani gimin, da·ode an·tangni ba·ra chinggipa chi, Jordan chibimako dokon bakgni ong·aha, da·ode sakgnian batangjok, batangeming Jordan chibimako bateming, adita rama re·anggenchim, adita rama re·angmitingon mai ong·ahana, adita ramako re·angon an·ching nikna gita man·gen, salgioni wa·al bringgipa mo, gure aro gol. Uni gari salgio nok ong·baha, salgio nok ong·baiming Elija aro Elisako dingtangata. 2 Rajarang odhai 2 pod 11-o, gimikko detail-ko agana nade somoi dongjamo, sabi ka·angjok. 2 Rajarang odhai 2 pod 11-ko nibo, da·ode Elijako Elisani mikkangon, Elisani gen, uamang sakgni ramari ako dingtang katema, salgichi rimdoanga mo, nikgrikbeni jokai. Nikgrikbeni ja, da·ode Elijani chinggipa ba·ra mo, bini cloak, ga·akjokna. Ga·akeming bini samo ga·ake on·aha, bia bokon koleming, re·angjok, ian Isolni blessing ne? Re·angjok, jawonade bide, mamungkoba dake nipakgija, Elisani daka gitan jen somoi Jordan chibimana soka, ua Elijani ba·rachi doke nina, binaba Jordan chibima bakgni dake on·ajok. Ne? Uni ja·manode on·tisa niangna, aditani ja·mano mai ong·achim, da·ode bian nikna gita man·gen, re·angengachim, re·angengon, unoni re·angpilon Jeriko songjinmana sokaha, Jeriko songjinmana sokara mikka wa·dal mo, mikka wa·kuja, an·ching nikna gita man·gen, mikka wa·kujani gimin namen chirang, haida jabol ong·ahakon, chi bisigrak ong·ahakon, chi ringna namjani uamang golmal ong·achim, da·o golmal ong·mitingo, da·ode Elisa uamangna chakeming, uamangni ringani chiko, chibongko namate donanganiko an·ching nikna gita man·gen. Aro Elisani bilko an·ching nigenchim ong·ode nikna gita man·gen mo. Da·ode Jerikoni re·angengachimna, Jerikoni re·angon, da·ode, dakeming ua an·chingni skigipa Hamung Rex Skul kodam dakgimin ro. Angade kodam dakjani rongtalasa. Bia, bigita on·tisa kodam dakgimin ro. Janggilchini kodam dakna gita nangane, bera Elisara. Ine da·ode bia re·angengachim, o pante, dal·giparang sak 42 ne? Sak 42, maikon chanchijokrangba, haida niken manderangko harass ka·a mama, mandeba bisa kata kata bede, kodarong, kodarong, demon biko, kal·ake rosongrang, gisik sa·jok beba, mandeba kata kata kniba kodarong. Mo, haida an·ching kni dongjagiparangde conscious ong·a mo? Kni dongjagiparangko kodarong ode, indina kni dongjaniko kra·chapa ada, biaba kra·chapa jokkon, ne? Namen kom jokkon, bide chanchigija, maminggija, mo? Chanchigija, maminggija, an·tang Elisaniko maiko, Elijaniko maiko bi·rikachim, ukoba chanchigija, bide ka·nangeming, Isol na·simangko bichal ka·china, ine jokkai. Da·ode bia Isol na·simangko bichal ka·china, inmangmangon, bini katta agansagijan, bakbil dal·dala manggni re·baeming, da·ode buronin banoni nokatbajajok, ma·sijajok, ia sak 42 manderangoni tonggni, tonggni, ronggni, tonggni donangajok. Uno sabi dia akan kuskar, mai pama jok ara nang no. Kodarong, kodarong, nana bang bang. Sak 42-ko bakbil chiktongata, bira an·tangni ua ku·sikni bilkon ma·sija mo. An·tangni biakon ma·sijajok. Haida intentionally bia, ua moko siaona galna de, ong·jachim kondiba, an·tangni bilkon bide recognize ka·kuja mo. Bia Bible-ko bia chim recognize ka·kuja mo. Bide indake ong·a. 2 Rajarang odhai 2 pod 32-ni, 23-ni 25-ona niode nikna gita man·gen mo. Da·ode indake ong·aha. Da·ode Elisako niode nikna gita man·gen, jekai Moabites-rang jen somoio Israelko cha·grokpahachim, unon mai ong·ana, uamangko ia chi dal·ateming brangataniko an·ching nikna gita man·gen. Aro an·ching ua re·angtaengachim, re·jojoen niken, bia kam ka·engachim, aganpakengachim, da·o Elijani kamde, Isolna re·baplani, da·o Elisana ong·gimin daira, ia Isolna re·bapgiminna, Isolni ka·saaniko mesokeming, uamangko Isolo mangrakatpilani ong·achim, uni gimin biade kamtangko ka·engachim, ua kamtangko ka·mitingo da·ode sasamai ong·a, 2 Rajarang odhai 4-ko niode nikna gita man·gen, segri saksako grongaha. Da·ode segri saksa namen ka·siksike grapenga. Segri saksa namen ka·siksike grapenga. Bia sing·aha, mai ong·a? Da·ode bia aganaha, angni gitel, angni segipa bang·a grorangko dakangaha. Aro grorangko dakeming, biade siangjok, chingade ia grorangko chokna gita man·jaha. Uni gimin angni depante saksa mangmang donga. Da·alo angni depanteni jakgitel ong·e janggi tangani, angni depanteni am baksa janggi tangani ian bon·chonggipa sal ong·a. Maini gimin angni segipa jerangna gro nangachim, jerangna tangka nangachim, uamang angni depantegipako nokpilna gita rimna gita re·baengaha. Uni gimin bia duk ong·aniko oparapengachim. Unon Elisa biko agana, acha. Nang·o mai gnang? Bia sing·aha mo. Nang·o mai gnang aganbochim. Uno agana, ango totolisa mangmang donga. Acha, totolisa donga mo. De, nangni noksulrangchi angbo, nangni songsulrangchi angbo, jegita me·dik donga, jegita basrang donga, dongchakani donga, gimikko ra·babo de. Re·angjok ra·a. Aro ini sisita, iasanma dongjahama? Dongenga. Maina dongenga ong·e dona? Ra·aibo, re·angtaiha. Re·angtaiha, noksul gimikniko, to donchakani me·tikrangko, indake basonrangko, rongtikrangko ra·baha. Aro sing·aha, ia niani dongjahama? Dongjajok gitel. Acha, na·ade, na·a toko ra·babo. Ua to dilsa mo, me·tiksa mo. Ua jegita ua songni manderangni me·tikrang dongachim, jegita rongtikrang dongachim, ra·chakanirang dongachim, ua gimik chimonggipao rueming gapataha, rueming gapateming aganaha mo. Ia torangko na·a palbo, ia torangko paleming, nang·ni segipa jegita grorangko dakangachim ua gimikko chokbo, aro nang·ni re·bateko, nokol ong·oniko jakgitalrikbo, aro nang·ni depanteko jakgitale jantangrikbo, uko agane, constructive power. Aro last-o agane, Elija aro Elisa dingtang dingtang. Da·ode, an·ching re·angkode nikna gita man·gen, indakpile bia chinrangko daka, indakon gimikan nika, gipin jatrangba nika. Da·ode saksa Sunam me·chik dongachim, da·ode Israel ong·paja, mo. Sunam me·chiksa, gipin jatsa, da·ode namen bini bilake kam ka·aniko nikenga, uni gimin mahana, biko malmokatna, biko kusi ong·atna gita bia re·angon, bina cha·anirangko on·rongaha mo, cha·anirangko on·rongaha, da·ode bina name ka·sae dakrongaha, bon·chotode mai dakjokna, bini re·ruragipa ramao, bia neng·takchina ine manchan bina noktopko rike on·aha. Saldingo neng·takchina ine. Unigimin bini nokol gaji dongachim, gaji donga, da·ode biaba miksonganiko ma·sijok, neng·taka, neng·takeming gajiko aganade, ia Sunam me·chikna maiko man·chin anga sing·ebo. Maiko nanga, bia ramani nangna nike ka·saaniko mesokenga ineba agana. Da·ode bia re·angaha, uno me·chika agana mo. Gitel, angna mamunkoba nangja. Indiba rasong kri be·eming, Isolara angko banji ong·ataha. Unigimin nang·ni Isol pangode, de mikkangko nikna sikachim, ine mol·mola. Unon Elisa nameba agana ong·ja, ia bilsi bon·na skang, da·ode na·a de mikkang nikgen, ine agane dona, re·angajok. Bilsi bon·na skangde bian okko keming bi·sa bang·beaha. Nangade? Iako nikna gita man·gen mo. Aro an·ching ianode nikna gita man·gen. Ua Sunam me·chikni, an·chingni rajarang olebio nikangna gita man·gen. Ua atchi re·bejok, alamala dakbangode saimo, siska. Ua sionba ua, da·ode ua me·chikba gipin jatsa, gipin jat ong·oba, ua darangnaba agangija, segipanaba agangija, doctor-naba agangija, nurse-naba agangija, bi·sarangni bang·gisiko donenga. Ian Elisachi rikangaha, Elisa re·baeming uko tangchakpilaniko an·ching nikna gita man·gen mo. Me·chikni sigun bi·sako tangchakpilataniko an·ching nikna gita man·gen. Andaken bang·en an·ching nikna gita man·gen. Aro an·chingni notable ong·gipa, ne, an·ching list ka·ode bang·en miracle-rangko nikna gita man·gen, ne. Indiba last, an·chingni ma·sina nangchongmotgipara 2 Rajarang odhai 5-o Naman konchiko namataniko an·ching darangan ma·sia mo. Ukode darangba gualjawa ine chanchia. Da·ode an·ching gimikan ma·sia, da·ode ia Assyriani raja mo. Uano super power ong·gimin namen bilakgipa raja ong·enga. Israelde namen kene dongna gita nangia, namen bilaka, Isolni chongipa a·song. Uni gimin da·ode ia Assyriao me·chik saksa nokol dongachim mo. Me·chik saksa nokol dongachim. Da·ode ia Namanara Assyria rajani bilakbatgipa general ong·a. Da·ode ua indimangba, mai ong·a, konchi man·a. Mijatamo an·ching discuss ka·eming da·ode konchi man·jokode namplani mamungba chiko dongjajok. Sanede nia rajana, raja bina bilongen ka·sagipa konchi man·a, mamung daknaba chiko dongjaengachim. Maiba kai ua saksa Ibri me·chik, jean nokol ong·engachim, ua aganaha mo. Iara chingni gitel, maibona, Elisaona re·anggenchim ong·ode namaigenchim, ine agana. Uni kattako knaeming, da·ode jikgipa Namanna aganskajok, Namanara rajana aganskajok, da·ode raja chittiko seataha mo. Maidake seataha, an·ching 2 Rajarang odhai 5-ko niode nikna gita man·gen, ia angni nokolko namatbo, ine mo. Da·ode konchittamko namatnara mandeni bilni nasaoako gimikan ma·sia. Uni gimin, da·ode Israelni rajade, jen somoio ia chittiko man·soaha, iade angko kajia chikengasajok, dakgrikna gita aro chagrikna gita, dakgrikna mamungba cholko niktejaeming, kajia am·engasa, iming, ba·ra chola chiteming bini grapaniade mamungba chol dongjajok. Israel gimikan tension ong·jok. Uko Naman knaha. Naman knaeming an·tangchi watatchina gita aganaha mo. Da·ode, jen somoio, kema ka·bo, Elisa knaha. Jen somoio Naman Elisani okamatelani gimin re·bachim, ukoba nameba aganjajok mo. Name bang·a do·gacholko chadenggimin, de na·a re·angiming, jongjon chibima chaksni napsnibo, ine aganata. Da·ode Naamanba name kal·na nangjok. Ha? Euphrates chibimachiko dongjachima. Maini Jordan chibima mochimchio napbolgen? Napbolna nanga ong·ode, chio chaksni napsna nanga ong·ode, anga Euphrates chibima napsngjachima. Biaba ka·nanga. Indiba bini ka·nanganiko bini nokrang ka·sinatabo agana. Gitel, ia Isolni noko nang·ko maikoba dal·ako dakna agangenchim ong·ode na·a dakjawachima? Agana dakgenchim. Indide nang·ko simple ong·oba chio chaksni napsnibo ingipanara maini na·a dakna gita jechakenga? Dakbo, uamang mol·molaha, uni gimin uamangni agana gita chaksni napsnimo, konchi namanganiko an·ching nikna gita man·gen. Mo. Apsan daken bang·en an·ching ia nikna gita man·gen. Jedake biri sininggiparang ruako chio gimato, ruako chioniko banroate on·ani, Asiriani sipairangko mikriatani, aro Israelni rajani kenjagokeming wataton Isolni sa·grerangko mesokna gita uni mikronko oani aro bang·en an·ching iode nikangna gita man·gen mo. Aro an·ching iako agana man·ode, walgimikon bon·jawa, unon bon·chote. An·ching 2 Rajarang odhai 3 pod 20-ni 21-ona niatna. Da·ode bon·chotgipade mai ong·ana? Matchotjok Elisani kamba. Elisani kamba matchotemin, da·ode Elisaba siman·jok. Elisa sieming da·ode haida bini be·enrang sopiljok, grengranggimin sopiljok, indiba jaksini greng dongengakon mo. Da·ode jaksini greng dongengakon, haida gokrangkoba ma·sijaakon. Uni gokrangkoba ma·sijaha, daken Moabite mande saksako da·ode gopna ineming ra·bahana. Da·ode ua je biapon Elisako gopachim, Elisako gopgipa biapon a·bol cho·eming gopbaha, da·ode manggisiko donaton, Elisani jaksini greng dongengako agana ro mo unora. Da·ode Elisani jaksini greng nangdikaon, mai ong·aha, sigimin chakatpileming gokrangoni ong·kata. Isol aiao inmanpile dapile kam ka·a mo. Ka·sara. Ia chinrangko an·ching bebera mo. Da·ode bon·chote angni sing·ani de iasan. Da·ode Elija aro Elisa. Ia sakgnini bilko anga na·simangna agana amaiachim. Elijara destructive power-ko mesoka ne. Elija Isolna, bamgijagiparangna Isolni nisina amani bilko mesoka. Uni gimin Elijani miracle-rangko an·ching nikna gita man·gen, gimikan nisianirangsa, sastirangsa. Mingsa mangmang bini miracle-ni gisiko constructive ong·gipako nikechim ong·ode, ua segri me·chikni bi·sako tangchaka mo. Segri me·chikni bi·sako tangchaka, uia bide gimikan Elijani bilko mesokanide destructive, nisiani bilko mesoka. Apsan daken Elisako an·ching niatskabo. Elisani bilko an·ching niatgenchim ong·ode, biara constructive ong·gipa, chingran Isolna re·bagipa, Isolna re·bagiparangna Isolni singsakani, Isolni care ka·ani, Isolni nirokaniko mesokna gita bini bilko jakkalaha. Ne? Elisa bilko jakkalaha. Da·o, Elijani bilde namen destructive, indiba Elisani bilde namen constructive ong·gipa ong·a. Indiba Elisakoba an·ching nikna gita man·gen, haida gualema, timangema, an·tangni bilko ma·sijama, Isol uamangko bichal ka·chikano sak 42 patirangko makpil chiktongtongatgipako, uni adide bini jakchi nisianiko mamung dakaniko bia mamungkoba ong·atja. Ne? Bia pati iani rarakosa, namgni rarakosa ong·chika. Ia pilakko nion an·ching nikna gita man·gen, mai dakgipa obostao ia bilrangkora Isolara Elija aro Elisao supply ka·achim? Jen somoio Israelara Isolko chu·gimik watgalahachim. Ua watgalgimin ne, Isolko watgalgimin, bebe ra·aniko watgalgimin, bebe ra·ani an·pilgimin manderangko an·tangona rimbapilna gitasa, apostate mo, Isolko watgalgimin manderangko an·tangona rimbapilnasa, Isolara bi·sarang an·tangni Isol ong·aniko gisik ra·na gita, ne, Isol an·tangni Isol ong·aniko Israelna gisik ra·na gita an·tangni bilko mesoka. Ka·sara, ne? Iakon aganenga mo. Da·ode Elijani gimin agana, Elisani gimin agana, Moseni gimin agana, Joshuani gimin agana. Indiba darangba iakon aganja, ia Elijani ja·manora, Elisani ja·manora, an·ching maiko nikna gita man·a? Elijani ja·man, Elisani ja·mande, bik re·bagipasawa, Isaia. Isaiaonide, da·ode ia katchinikgiparangara Isolni manderang ong·a ine ma·siming, an·ching nikna gita man·gen. Isaiaonide katchinikgiparangni kattakode prakprakon Isolni katta ine seakaia mo. Isaia katchinikoni a·bachengeming an·ching katchinikgiparangni katta ong·jama? Ia 1 Rajarang, 2 Rajarang, giparang 1 Serekani, 2 Serekani, gipa iarangara mai, iarangde history-sa. Israelni history-sa, gitrangara mai, iade poidosa, mo, toe skianira mai, agane re·angasa, indiba Isolni katta, Isolni instruction-de, beben gitrangko an·ching jakkala, ia gitrangko jakkala, ian toe skianirangko jakkala, indiba Isolni mande ong·ani gimin, Isolni manderang seani giminko, inspired word gimin jakkala, indiba Isolni mancha instruction-de mai, skanggipa an·ching nikna gita man·gen, ian ki·tap 2-oa. Gnigipa an·ching nikna gita man·gen, Isolni mandena instruction on·anide uan katchinikgiparangchi ong·a, Isaia, ne? Isaianide an·ching Malakiona kingking katchinikgipa sakprakprakni kattakon iade, ne? Isolni mande ong·a katchinikgipade, uni katchinikgipani katta, ia katchinikgipa chong·mot neming confirm ong·a ong·ode, uni kattakode mandeni katta ine ramjaha. Uko seokemin, Sastroo chapatkaia. Sastro bang·a. Skanggipa chasongo an·ching ian ki·tapko man·a. Ia gnigipa chasongo, ia gnigipa chasongo, ia sign and wonder-ni chasongo an·ching katchinikgiparangni kattako man·a. Ne? Indiba ka·sara, sing·ani ia sako. Ia Elija aro Elisani ja·mano maini gimin katchinikgiparangara, Isolni indakpile dal·dalgipa katchinikgiparang maini gimin saksaba ua chiko daktaija? Isaia chin dakama? Bano bia miracle-ko dakama? Dakama dakja? Zero. Indiba, ia ua, bikode, ua do·bok palgipako nikakonba mo, nike kademin jako kapak kademin de·pakgipako nikakonba mo, nike de·pakgipa ong·ja bikode korachi pakgni, nike kapak kademin rapakani, nike so·otako nika. Ha? Indiba, chinko mingsako nikja. Ezekiel katchinikgipa dal·gipa ong·jama, chin mingsako dakama, dakja. Jeremia katchinikgipa ong·jama, chin mingsako dakama, dakja. Daniel dal·gipa katchinikgipa ong·jama, chin mingsako dakama, dakjaha. Danielko mitamrang agana, Danielni chinko dakade, dakja, Daniel maming chinkoba dakja. Biko wani a·kolo galona, mo, wani a·kolo galona, Isol a·kol kamna gita on·ja, Isolsa, Daniel jangchimangkoba dakja. Danielko singhoni a·kolo galona, singhoko chikna gita on·ja, Isolsa, indiba Danielni jangchi maming miracle-ko dakja. Uni ka·sara. Nide, ia dal·dalgipa Isolni nokkolrangara bebe ra·giparang ong·jama, da·ororo an·chingna skigipa, da·ororo an·chingna aganengipara, an·ching Baptistrangara, Isolni bilko jechakani giminsa, an·chingna bebe ra·ani sokjani giminsa, Isolni bilko chaktokjaengna, Elija gita kam ka·na gita man·jaengna, Elisa gita kam ka·na gita man·jaengna, Mose gita, Josua gita Isolni bilko chaktokjaengna, da·ode ia Isaiaba bebe ra·ani chungjama, Elija bebe ra·ani chungjama, ia Ezekiel bebe ra·ani chungjama, Jeremia bebe ra·ani chungjama, Danielba bebe ra·ani chungjama, ia Isolni pilak nokkolrang, ia dal·dalgipa katchinikgiparang, iamang gimikan an·ching Baptistrang gitan bimangna mangmang Kristian ong·aigipama, bimangna mangmang Isolko olakkiaigipama, indiba bebe ra·ani sokdogijagipama? Maini gimin Isolni chinko dakna gita man·ja? Purpose-ko accomplish ka·a. Ne? Isol maiba miksongani dongesa, maikoba gitalko establish ka·na gitasa, jean a·gilsak gimikna dingtanganiko ra·bagenchimo. Ne? Unasa Isolara chinko ong·atalamo. Gnigipa chasong, ia bilsi 40-rangonasa iaba chulaia. Kan bilsi 40-ni ja·mande dongja. Maming salama an·ching niktaijawa. Isol ong·ani gimin, bil man·aiani gimin, an·tangni nokkolrangchi ua bilko mesokate roaja. Ne, specific purpose, jean a·gilsak gimikna change ong·aniko ra·bagenchim. Nibo Elija aro Elisachi maiko prophetic ministry-ko, ne, validate ka·a. Prophetic ministry ia Isolon ong·a, Isol katchinikgiparangchi agangen, uako mesokna gita, ian Isolni Elija aro Elisachi katchinikgiparangko de·e mesokanisa ong·a. Aro Elija aro Elisani ja·mande, an·ching nikna gita man·gen, Sastro bariaha. Chasonggnion an·ching Sastroko man·a mo. Uni gimin ka·sarang, iakosa agana mo. Isolo bebe ra·anio, branggimin Isol jatko, Isolo bebe ra·aniona rimbapanasa, Elija Elisa chi chinrangko dakaha, aro Elija Elisa chi chin dakasa ong·ja, indiba prophetic office-ko establish ka·aha, Israel manderang ma·siaha, Elija aro Elisani kamchi Isol katchinikgiparangko jakkalemung, uamangko nirokatna gita sienga, uamangko aganna gita sienga, uamangko, uamangna katchinikgiparangko jakkale ku·rang on·na gita sienga, Israel ma·siaha, Israel accept ka·aha, aro Isol, ia angni manderang, aro ia prophetic office-rang, jean katchinikgiparangko anga jakkalgen inemung. Israel manderangna bi·sarangchi sakki on·na gita nangja. Mo, Isol sakantina patichina, hai an·ching sakanti.